Me preguntas por el viento. ¿Qué puedo decir? Es vastedad, emoción, el fuego hondo de un universo en fuga, infinitas leguas de amor y vértigo. Sé más, el viento es un animal desbocado, mágico, tierno, poderoso, irremediablemente obsceno, capaz de arrebatar los botones de tu blusa de un respiro. Escúchalo, es el aullido de la noche en el tejado, la estampida de todas las aves del cielo, un soplo, un eco. Mañana saldré a esperarte de nuevo entre la brisa. El viento soy yo. Viniste con tu pollera colorada y un millón de estrellas en el pelo. Yo era tigre en una piel de tigre. Pero si fuese monocuco o Congo grande, igual te festejaba bailando en la vía 40. Sí, el carnaval es una batalla de amantes que mueren y resucitan como Joselito. Guajiro soy, del corazón del cactus hice mi casa. ¿Acaso no es la parte más amorosa del árbol? Algo más, sus raíces se nutren del amarillo desierto. Tintinea su espíritu ahora que te abrazo en la madrugada. Mientras el mar derrama sus yodos por las ranuras. Para ser poeta, basta dormir bajo el cielo guajiro y escuchar la canción del viento en un rancho de Yotojoro. Las líneas de mi clan están hechas con la sal de esta tierra. No ambiciono otras huellas. Amo lo que soy y lo que fui. Lo curvo o lo recto. Lo familiar o lo abstracto. Lo olvidado a través de los años. Amo ese otro que me habita tras la puerta. Y al nombrarlo aparece con un simple respiro. Amo la luz de mis muertos, los libros que me esperan en la almohada, la paz de los antiguos, el canto del chamán, la memoria del fuego, un diario escrito en la selva boliviana. A ti, poesía, compañera irremediable, soy en ti. Corazón, calicanto, patria de los mayores, anverso y reverso de mis sueños. Madre celestial, estrella del océano, flor de la espuma,
malecón de la brisa. Déjame besar tus orillas. Déjame como un niño refugiarme en tus raíces, mientras el mar dilata la arena con su voz innumerable. Árbol de ciudad germina en mi pecho.